liberta povu presiza kombate korrupsaun iha rai-laran. Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Komité Sentrál Fretilin, Lurumata, Dili, kinta-feira ne'e. Líder istóriku ne'e dehan, hakarak atu liberta povu husi kiak no mukit, presiza kombate uluk korrupsaun iha rai-laran. Dala ruma mós ema preokupa ho arte marsiais, maibé arte marsiais la'ós ameasa boot ba estabilidade iha Timor. Ameasa boot ba estabilidade iha Timor mak kestaun polítiku, kombate korrupsaun. Papél Fretilin nian ba luta libertasaun nasionál. Pátria ita liberta tiha ona. Agora falta ita liberta povu husi kiak no mukit. Atu liberta ita-nia povu husi kiak no mukit, primeiru, ba ha'u dehan katak presiza kombate korrupsaun. Kuandu ita halakon korrupsaun, ita bele, ita liberta povu husi kiak. Ita ohin loron ita tau kestaun estabilidade, quer dizer, estabilidade Timor iha. Lalu ita preokupa ho arte marsiais. Arte marsiais la'ós ameasa boot ba estabilidade Timor. Ameasa boot ba estabilidade Timor maka kestaun polítika. Por ezemplu, ohin loron ita rona parlamentu ne'ebá ne'e sosa kareta ka la sosa kareta ka. Ita dehan katak ida-ne'e asuntu ida ne'ebé ke sensivel. Tanba Indonézia loke ona dalan. Sunu uma, sunu kareta, baku seguransa, baku polísia, o polísia. Ha'u, ha'u rakyat, ha'u mak kaer forsa, ema ida la baku. La baku. Tanba interese nasionál la baku. Ne'e maka ha'u hanoin katak kestaun polítika mak importante. Kestaun polítika mak kombate korrupsaun ne'e. Porque ohin loron ema riku matan. Ohin loron ema riku matan. Tanba saida maka kria problema, por ezemplu, deskontentementu. Tanba ida-ne'e, balu ne'ebé ke uluk lakohi oan, agora sai riku, sai moris di'ak, ninia oan sira bá eskola, sai doutór hotu, i sira ne'ebé uluk terus ba rai ida-ne'e, koitadu. Ida-ne'e maka aban-bainrua sai, ita dehan katak problema ba ita-nia rai. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.